ibasa iti lagip tinapalabas ni pagayam ti nga Heidi iti Lawag City. Sagodahin nga rin ti surat. Dear Manong Naming, noan niya tinairit agasat ken tinaikari adana asurutan ti tunggal may sa isumet ti mapasamak. Numayat man ti masaknan munusahan. No pay kasta kadadamat lataman ng nami digit tinairit agasat amabalin nga maamendaran wenno mabalbaliwan. Depende no kasano ti kinalagda ti lubid dayta nga biag. Kastoy man manong nami tinaimula iti panunot ko. Siyak ni Heidi iti Lawag City, Manong Nemi. May sakmat kadag iti naruay nga dumdum nga ito nga sikat una nga programa lagip tinapalabas. Nakapagsurat ang takayit kumet nga iburay dito ipakasalitak kat namnamayak Manong Nemi nga damat maibatik nga adal liliwagan pagsarmingan dibiyag kadag iti padak nga magipaglagip tinapalabas. Tumrem ket tumrem lat tamanen dagiti luwak. No pay kanayon nga bagbaga ni Tata Agusting amadi tagluluwa iti sango ti grasya. Talablepas mi manong nay nga pinabindisyonan iti Dios tinedasar nga taraon ngeng kam pagsangwan iti dayta nga sardam. Adlamanen malagip mo. Iso nga tumtumrem manen dagiti luwam. Oh, apay nga di mo kumalagipan no saan ta nga mangan. Ha? Lagi po kumalagita ha? No saan ta nga mga nakastoy. Pasensya kayon, tata. Ah, lata. Talata ko nung di ka ba ng ganyak? Ay, apoy. Tata, saan nga lata? Ni tata met. Oh, no muna talata ko na nalata. Ay, apoy. Nakalawlawag nga tata, kunak, saan nga lata. Ngayon kayadak na siguro nga pagkatawain. Alawan. Tata no tata, saan nga lata? Mamanganta ka rutin. Kahit na mas tesidenta, basta si katagluto. Heidi. Ngayon, da kayo mo't natin ng isuro kanyak. Nga, da kayo mo't lang tinangisuro kanyak ti panagadubo ti karne ti baboy, tata. Ngem ti panagabraw iti nasaluyutan nga marunggay nga nasagpawan iti kuros ket syempre ninanang ko tinangisoro kanyak natenglahen ti amo kidi nga lutuen tawa mo ti lutuen mi iti karne tanya nga rod nakurapay kam laeng ket tunggal agsidaag iti naimas ka kastoy malagip ko latamanen ni dagiti adu nga kakabsat ko ken ninanang ko. Baka nubugoong manin ti si dayin ita. Ay, kat na imas nubugoong no da kamatis na. Kan maisaw-saw iti sitseron. Ay, boy. Anya ti amom. Baka mat no na imas ti si dada ita. Ngem iti data. Balasan ka. Pangalaan to ko marot tata. No, awanin ti agpalaba kininanang ko. Awanin ti agatang diti sangda. Santo lab. Santo pala dawaten ti dakis nga aksyoman kada kami ti gatang na ti arak ken sigarilyo na. Oh, asan nga ang baning rota kasta amang manganta lalamangantan. Ngem no minsan ata ket bason met lang ni nanang. No api nga nakiasawa pa lang. Hore kumamit no nakiasawa no pinili na ko mate amo na tagtrabaho nga saan nga dangran ni nanang ko. Ken dinadangran gidi duwang lalaking adding ko. Ken kang ronanti amin, ure ko man no, nakiasawa manin no nagagit kan na siya at ko mga tao, tinakiasawaan na, ngimdakis nga tao, nakatakdakis, dahil nga aksyoman kada kami tata. Ay, apo, lahita ka manin nga talaga. Aglaglagip ka manin tinapalabas. Dahil takag, sangsangit ka manin na, mangantan. Mangantan. Mangmanganta. Diyak kamin manggawidan tata. Nasensya ka yun. No diyak inkarigatan tinaglibas ken pimano di ayami. Baka no
namin adunak kumaitan nga rinames day dyan agsyuman kada kami. Alala, husto na. Husto na nga ro din ay, di ba? Naka, husto na. Iring pasta pa lang timangan sa akan to aglagip din ang balabas sa adan to pagsalitaan day ta. Ha? Wan? Husto na. Uwan manong nemi nudyak ing karigatan ti pimanaw iti lugar mi baka no agpaiso nga nagbalik ikuman ti agsyuman kada kami anang rames kanya. Ganimbag ta nakaluganak idi wano imbag ta nakaluganak idi ni Tata Agusting idi sinadak iti sinadak nga boss nga naggapu iti Isabela a lugar mi ngagpabigan. Iso nga mismo manong nemi ti kinatagaw ko idi ni Tata Agusting kata nadlaw na nga dagos iti panagdandanan ko. Iso nga nagsalsalutsudan nak manong nemi. Intuloy mi nga ro tinagsalsalita kini Tata Agusting idi tanalpas kami nga nangan ken bayat nga buybuya ay miti paborito mi nga teleserye iti TV. Malagip ko man hay di balasan ko. Anya ti impatay na iti tatang mo? Ha? Nakimat tata? Kimat, naluuti ko mo na. Nasaan nga napasamak? Nakasingsingpet ka nakagagagat nga asawa ken ama. Diditatang ko, diditatang mi. Diyak pa pulos nakita nga iminom iti arak ken nagsigarilyo. Diyak pa pulos nakita nga dinangranan ni nanang ko. Ken di mi naramanan kadagiti kakapsat ko ti panangbaot na kada kami. Nagsingpet. Tama minsan lang nga ibaga na ti aramidan mi kat agtungpal kami mat nga dagos. Nakaragragsak kami kanagidi nga aldaw tata. Tiyempo idi ti raep iti lugar mi. Napan nakiraep ni tatang ko. Deta, agsagid ka manen. At ang nangarod kat aglaglagip ka tinapalabas. Saan nga naigawid? Iti pangaldaw. Iti binalunan da ida kadititeng nga titaltanon sadya da nga nangan tata. Napan nakiraep kat sadya ka taltalunan tinanganan data da naman nang balon katakwada. Uwan tata ngam kaday di nga malim nagtudo kat nagkimat kan nagguruod kaya sumat kan ti papatay di tatang ko nagkimat isuna no sa sinupet na singpet kan nagagat no sa sinupet na siyaat isumat yan na sa pangalaan ni Apo Diyos. Talaga nga kastatibiyang balasan ko. Ay na ya. Tila babawi ka nagsaludsud no anya timpatay na di tatang mo. Gabot na eh. Kastaon man ang tipanagsang-sangit mo. Takasano? Kat nag-aglaglagip ka manin itinapalabas. Manong nemi sa lat nga maliklikan ti ko na ni Tata Agusting apa naglaglagip ko iti napalapas. Ano nga ron kahit naman nga maamuan o sa nga pimusay de dinasingpet nga ama ken asawa manong nemi. Kano kasano no anya tinararamid taksyuman kada kami tinamin adu nga panagpanggap na pangramas kanya. Tabalasa nga akon manong titawan ko nga 18 idi. Wah, naranggas taksyuman kada kami. No, apigad din amin. Nga nagkiasawa pa ilang ni nanay. Alalala, isang ting mo nga ron, ti panaglagip tinapalabas mo, tatap no saan ka nagagsangit. Talaga namin nga malagip ko lata. No kasano nga pinmusay di tatang. Alagat kasto ni manin at panagsangit mo, agad ti lakit ka nila yung mga aming nagsangit. Hay, di balasan ko. Anya nga tanong isarag kiti stasyon ti radyo. Di ta awam matindi drama dan sa ay po imbes nga iti summer kita inka aglaklako ti ice candy nga Heidi ice candy kita inka agdraman ay sus nakasiksikat kalakid din ako makamagdrama ka mangigda ka di Isabela kahit mo malasan ko adam amuket nga dramatista tapno rin kasta isarag na kang drama. Kahit ko ti mapan naglakot yung Heidi ice candy tata. Naimas, aramid tayo nga ice candy.
Iso nga naganar. Minsan nga tricycle driver itilawag ket naramanandan. Magusgustuhan daw na ito ice candy ni Heidi uno. Heidi, ice candy. Balik sa nga rin nga Saan lang nga naimas ti ice candy? Iso nga magustuhan dati gumatang. Gaputa na imas, saan lang nga naimas? Gaputa na pintas taglako. Akaskan ka, Heidi. Saan mo ito, tata? Ano na nga saan? No saan ka nga napintas? Napintas ka? No. Na? No, kumata si Bibiyag pala yung Lady Junior ang anak mi. Kaya Didilos ng asawa. Ay na. Nakapagturpos ko maitan tiki na inhinyero. Nga agbagay ko ma. Agbagay kay kuma. Nagwapo iso na. Kaya napintas ka. Ala ni tata. Abay. Dakay samot tento sumubulat nga glagip tinamalabas. Wala takolak nga rod. Ni Junior no si Bibiyag kuma kada di asawak ni Los agkasadar kayo agbagay kayo yaman yan nga nagkasang kanya-kanya ti papatay ni tatang mo nakimat iso nga natay dagiti aginak uray kuma ginastok amin nga kwartami uray kuma no ginastok ti so amin nga puunan mi itiya panagaramid ko ti ice cream ti ever gusting ice cream. No, nakalasad na ko makaredy pa nakadisgrasya na. Ngim aniyan tagpadpada da nga saan nga nakalasad. Nataydan, idi na isang pet da iti ospital. Dead on arrival ako na. Halala, tata, da kayon sa matin na rin agdrama Api mo nga nagsakit kayo matin. Nagsangit na kaya saan? Ano nga saan kat kasta oray pa nagarubos na luwayon? Boyog at namin ken ka. Saan kayo nagsangit tata? Tadyak mat na nagsangsangit ni. Umis-isip akon. Saan ba't nga tibuy-buyan nga teleserye iti TV ti pagsangsangitan ta? Timat bukod tayo nga lagip tinabalabas. Kat no iso nga tati maidrama tata. Ti pagkasalitaan mi. Ken ti pagkasalitaan nyo. Ay na, adulaki di tagbuya ka nagdenga kaya. Adulaki di. Oen manong nemi pudno ti kuna ni Tata Gusting. Kanya-kanya itinikadeng ngay papatay ti tunggal parso. Adda nakaamames, adda met dagiti gulpe, adda umununa, adda met maud-udi. Kaya damat ited ni Apo Diyos nga rason ken gapo. No apay nga mapasamak, ti pupusay ti may sa tao. Alalala, sige. Agistorya tong angem santa agsangit wan. Wala agtulag ta barasan ko. Tata. Agistorya ta aglagip ta tinapalabas ngem awan ti agsangit wan. May parit agsangit agmulta ka no agsangit ka. Sige tata. Ay jakmet nga jemet kabsat ko nga naikamang iti Isabela natay suna gapo iti sakit nga kanser. So nga nagpa-Isabela, nga edi agawid akong dito lawag. Nagkalugan tamot tayo kad nagkatugaw ta. Kanamadla ti pa nagsabat ti dalan ta. Ngayon baglakid din tata, ta si ka ti nakaluganak. Si ka ang nakasaysayahat. Si ka nga daan iti naimbalito kan nga puso. Implit yan nak. Kanawang pulos ti kwarta kidi at naglibasak nga ron. Kidi di na amuam nga naglibasak gabo iti dagas nga human kanyak. Ket inahalnak dito'y balayo. Ketuan Ket no saan ka nga inahalak dito'y balay, saan mo kumamat nga naramanan, tinaimas nga aramid ko nga ever gusting ice cream. Nga awang kumaita ti agaramid, awang kumaita ti aramid ta nga naimas ken naganar nga Heidi ice candy. No saan nga nagsabat ti dalan, no saan nga nagsabat ti dana, ti biyagta. Saan ka din? Nakaim ibang nagpaiso niya po Diyos tataan niya. Dinakbinaybayan, insurunak itidalan ko tapno mamamu kayo tata. Talaga nga na siya at unay na po Diyos, Heidi. Tauray no awanan dedi anak ko nga junior. Adda kamot nga kasukat na. Ni madape kurang na tata. Kasukat dedi nanalus.
Ha? Gusto nga masabol nga gasawa ka. No adda na ko niti kasukat. No adda akon nga kasukat Daddy Junior. Awang ka din ti panggapyo nga mangala. Ti may kadua nga asawa yo tata. Diyo ka din kayat may. Ti maddaan ti may kadua nga asawa. Manong Nemi nakabimpintas iti panagsabat ti dalan mi kani Tata Agustin. Nagminatay da kano Isabela kadi di agawid dito'y lawag, nagkatugaw kami, naglibas akmet manong. Intarayak, tinagulo nga pamilya, gamuta daranggas nagsyuman kada kami. Nagpanggip amang ramas kanya. Natay kanumat iti disgrasya ti asawa na ken ti kasadar ko kung mga junior. Nga ni Tata Agustin manunemi ket agar aramid iti ice cream. Insuro nakmet nga agaramid ti ice candy ket tultulungak isuna. Babayan ti panaglako iti Heidi ice candy. Naging gawa nung nemi nga sinalutsud ko ken kuanan no adda pe panggep ng agasawa. Ta syempre adda akon nga kasukat ni Junior nga maupay ti kasukat ti asawa na. Diyo ka din kahit pahit ti mandaan ti na may kaduang asawa tata. Napaulimek ni Tata Agustin idireta nga saludsud ko ken kuana. Nga diya kamo no rumbeng nga dinamang ko uno saan. Ket budno unay ti kunana manong. Idi makasangpet kami dito lawag karedi nga panagkalugan mi. Ti imparaman na nga dagos kanyak. Ket naimas nga aramid na nga Ever Gusting ice cream. Dati ni Tata Agustin nga ice cream vendor. Ket sigon iti istoryana, ini pa naglaglako na iti ice cream, makadandanon kadagiti na dumaduma nga ili iti Ilocos Norte. Dito'y mat nga nagsabat ti dalanda, ti biyagda, ti dalan, nagsabat ti dalanda kaday di nanalus. Nga isuna kay nagsursursurmet iti lakon na nga buguong. Nagpintas ti pagkasalitaan ti biyagda kin ayat manong. Aglaklako ti ice cream kan aglaklako ti buguong. Nagasawa da ket naadan da di may nga anak nga isuday di Junior. Imbilang nak ni Tata Agustin akas pudno nga anak manong nemi. Ket impaanak kumet ti bagay ken kuana. Aging ga nga napanunutan mi manong nemi nga agaramid kami ti ice candy nga sa ala nga ice cream. Ket pinanaganan mi iti Heidi ice candy. Nga isumit inaldaw bigat ken malem nga inak isursur nga panilako ti aganay sa nga ribo nga pidaso nga ice candy idinaldaw. Kadagiti parkingan dagiti adu nga tricycle iti sento tilawag tinak pangisursuran manong. Ket dagos met nga nagganar. Ay, rabin, Heidi balasan ko. Intan maturog. Agpadpada ta nga masabang agring lubigat. Nya? Asikaswak to digiti vendors nga umay agangkat kadagiti mapandaila ko nga aramid kong ice cream. Ket sika, ingkan tumat man na nagisursuri tila ko mga ice candy. Hala, dulakid di tanti urnong mo iti bangko. Taamin nga paglakwam ket i-deposit mo. Saan ka di anak? Adon data. Adon day jay nga pangrugyak nga agbasa iti kinamaestra. Ta kinamaestra ka di nga talaga di kayat mo. Di mo ka di kayat tagbaling nga nurse. Tain ka no ko agtrabaho di abroad. Anya talaga di kayat mo kurso balasan ko. Kinamaestra nga minti arapahap ko idi. Yan arapahap idi ni nanang ko tata. Iso ako nakmat kang ko na nga siya to tagbaling nga maestra. Ay, malakip kumanin ni nanang. Kat siyempre, dagiti kakabsat ko. Kat nagsangit ka man gasta. Tata, kahit kung suratan ni nanang ko, kahit kung ipakamukeng ko na nakasara kag itikas kada kayo, iti kinaimbag na, apagbasahin dak aging ga makapagturpusak ti kinamaestra. Ken kahit kung nga ipauitan ni da iti kwarta, mabaling ka di tata. Ket mabalin una ya anak.
Numalagip mo, dahil taunay ti kanayon kong ibagbagakin ka. Nga pakaamuam ida, adi ka mangimula iti gura, iti agsyuman ken ka, gabot dakkel ti utang mo nga na imbaganakem, iti agsyuman ken ka. Ano ya? Ano ko na tata? Dakkel ti utang mo nga na imbaganakem, iti agsyuman ken ka. Kasano ko mga nakautang nga kinidakkel, iti agsyuman kanyak tata, kasano ko ma? Ay, susapo yan. Ay, anak, namin adunak nga nagpanggipan nga ramisen. Nakit-kitak no kasano nga dangran na ni nanang ko no kasta nga mabartek. Kendi na amo nga pilyen ipagbautan na kadagiti kakabsat ko. So nga kagurak na dyan nga lakay. Kagurak. Kalpasan na ibagayo nga dautang ko na imbaganakim ken kuhana. Manong name mas daawak ta ibaga ni Tata Gusting at da utang ko na imbaga na kami ti agsyuman kanyak. Ngamin lawag na ti amin manong, anak. Hay di anak. Namin anon nga imbaga ken ka adakis ta gimula iti gura iti padam nga tao? Dakkel ti utang mo nga imbaga na kami ti agsyuman ken ka apay ko nam. Apay mo tata? Saan ko mga nagsabat ti dalanta? No saan nga gapukin ko na? Saan ko ma? Oh. So, naglagay ba dito balasan ko? Ala, amirisem. Uwen manong name no amirisek nga naimbang iti kuna ni Tata Gusting kat pudno unay. Nakem ni Apo Diyos ti amin tapno may padpadak iti sidong tinaimbag unay nga balo alakay. Nga dabukod na anasikat ken naganar nga negosyo ti Ever Gusting ice cream. Gagangi lang nga ice cream vendor idi isuna. Ngayon babayan ti panagsalukag na nakaipasdek ti bukod na nga pagaramidan ti ice cream. Nakaipatakder ti bukod na nga dakkilabalay. Isu na laing tanakasang tanapukaw ng padpada rin ti aginana. Ay di anak. Aramidem nga ikaten ti gura nga da iti barukong mo. Kat ti pasigurado ken ka, alumag-antirik na. Mukawam amin nga gura nga adda iti barukong mo, ti guram iti stepfather mo. Agraman ti gura nga adda man guram iti inam. Dapat kasi nga iramid nga nakiasawa pa lang. Siyempre adda guram ken kuha na. Kaguram ni nanang mo, kapag ti pa nakiasawa na iti stepmother mo ita. Hanggang kaguram pa iso na. Ti agsyuman ken ka, ti adadda nga kanunungan na, no kasta nga agipulong ka, ididaka sa panggap ken ka, ti agsyuman ken ka. Hanggang talagang husto kayo tata. Husto. Kaya talaga ngim saan nga husto tinagan ko. No di ket Gusting. Ito atamot. Katuwad, husto ko na husto. Hanggang husto tinagan ko no dukit Gusting. Apeng amuyo. Naglaing kayo tata. Ket agyaman ak unay kada kayo. Tanuawang kayo ay na. Jak laamon. Da kayo tinang mangsilsilaw iti panunod ko. Da kayo timang palpalag antirik nak tata. Saan nga siyak anak. Ngem ket di ket siyak tararamadan ni Apo Diyos. Tapno masilawan ti panunod mo. Ni Apo Diyos ti kang runaan nga pagyamanam. Hay di anak. Agyaman ak Diyos ko. Kinagyaman ak kang katata. Oh tata, I love you. I love you to, anak. Hindi lang mo ba yun? Nga, imbes nga tata, ti awag ko kang kakit daddy. Daddy? Di. Ape nga didi. Uno kayat mo tagdidi kanyak. At nagpasaklot ka matin kanyak. Di mo kayat nga awagan na kiti lata. Ngim didi ti kayat mo. Ni anya ti didi. Baka daddy. Hala ni tata, este ni daddy. Pagkat katawain nakmanen, daddy saan nga didi. Kasano nga jak agkatawa kat agsangit kamot manen. Daddy, nawan tiragsak ka. Awan tiragsak ko nawang ka. Kat gabuking ka. Siguradon ti panakatungpal terapap ko. Kasla makikita kun nga may sakon nga maestra. Ay na, kasta akmat, Heidi. Idi napukaw ko, nagiti aginak. Awan idin tiragsak ko ng agbiag.
Jak idin kayat nga ituloy tag negosyo. Ngem imbag ta dimteng ka iti biag ko. Imbag ta nagsabat ti dalan ta. So nga, Heidi, jak kayat na mapukaw ka. Jak kayat apanawan na to. Gabuti patpatig ka na yun ay. Sandak sanak to nga mapukaw. Sandak to mapukaw, daddy. Iba't patig kayo matunay-unay. Daddy, ay. Apimot ka dita buging ko tipisit to. Kan agsumbangan na pingping ko. Sa din ako mga rod. Tibibig ko Ay. Daddy mo. Alam mo, bibigyo. Agore ka. Ano yaman tenti aramiden ta? Ay, sa bali man tenti marikrek na ka. Wala ni daddy mo di Ibilang ka nga anak. Hay di balasan ko. Ibilang kayo ba't nga ama, daddy. Agore ka. Ulitan tamampay. Ti ana daddy. Ti aglips to lips. Wala ni daddy. Hinta maturugin. Uwan manong naming Jack mas baalan ti kinaragsak ko ididaydiya ka nito. Iso nga naaramid ko ti saan kumarumbeng aramidek. Awan iti panunod ko nga damadi nga mapasama. Arakop ti maysa nga anak iti ama. Agek ti maysa nga anak iti naembag unay nga ama. Adya ka mo no anyamat ti marikrik na ni daddy ididaydiya ka nito. Ngam no addaman idi makakita kada kami. No addaman idi makakita kada kami nga sabali nga tao. Baka di pamati da. Kat adan teenager. Kat adan teenager kan nalapsat a babae. Iti biyag, ti balo, ani gusting. Rukatan lang nga ruden, baby. Intan maturog. Hay di daddy, sa nga baby. Ay ngam kaskala. Kaskala nga rod, baby, tani. Nagpasaklot ka, kaskalatek ka, kakimpot iti tangad ko. Nagbanglo ti bebing ko. Ha? Sige nga ro, daddy. Rukatan kan. Sorry ha. Hindi api ko mga agsusuri ka. No, ato sa bali nga nakakita ka na ta. Mga sa bali ti pangipapanandaan, daddy. Ngamawan ti madi nga, da iti panunod ko, daddy. Amok, anak, amok. Amok, gamot ha. Anak ka. Daddy na. Malagip ko man, daddy. Idi adan may isang atawan si Pud Pimusay didi nanalus. Api isang kayo nagas-asawa? Api nga di kayo nangasawa? Adagos? Kinapudno na anak kat ado idi. Dagiti umay, agaplay, akas katulong ko. Dagiti kasken ka, nga babalasang. Napipintas, kita sulsulisugan dakpe idin. Numadlaw ko nga sa bali tirantada, ay papanawag ka da. Papanawag ka da. Ti isang kabasit nga kinabaknang ko. Tigamgam-gaman da kanya gini. At dapay kabagyak. Kan kabagyan ni bakit ko nga inalak nga kaduak dito. Ngam sa bali ti panggabda talaga. Diyan ka anak ha nga inalak. Naglaing agtakaw. Agkupit. Iso nga kay kontek may sa. Ngam ti makasara kiti saan nga nasya at ko naka. Aging ka nga. Talaga nga. Nakasaysa ni Apo. Nabo Diyos ka po ta. Aging nga dimteng ka ni tibiyag ko. Kasano nga ron ti pa nakasigurado nga na siya at tipanggap ko, daddy? Idilayang ang damo ka ang makita anak akit amukon nga na imbag ti pa nagpuspusom. Nang ron na idi, tada ka dito'y balay. Upaton nga bulan. Sipod da agkad kadwa tasang ka di. Kaya di damo pa ila ko mga bulan kat nadlaw ko kuman nga adamadi nga panggap mo. Ngem na imbag ka unay anak. Isong ipatpatig ka. Idi pailaeng nga nasusurukan nga impatig. Daddy, ipatpatig ka mat unay-unay. Oo, apin na rin ngayon marakop ka manin. Baka no, madamdama kitag pasaklot ka manin. Amangan no madamdama kit aglips to lips ta manin. Alalarok atan na kon, tayin ta maturugan. Uwan manong nemi nung atadda sa bali nga makakita kada kami kay ni Tata Gusting. Idi kasi nga panakin narakop mi, nagpasaklutak, inagtak
ti muging na, agsumbangin nga pingping na, ay nga manong naming nga, naglips to lips ka na. Ngayon ti kinapudno na manong naming ayat ti maysa nga anak iti ama, ama iti anak. Kapungarot ti kinasasaya at na talagang ipatpatig na kakas anak, ipatpatig kumit nga ama. Ay, sige nga rin. Rukatan ako baka no, bisituan nakmanen. Ingkan iti silid mo, tayo nakmatin ti silid ko. Umunakan ta, check up, nagitiri daw kantawa, ha? Agpray ka, Heidi, sakbay nga maturog ka, kasi itinsurok ka, okay? Sure, Daddy. Sige, good night. Good night to anak. Inimas ko tinaturog idiray di nga rabii manong name kit idi iti kabigatan na kas iti nagtulagan mi kini Daddy. Nagsuratak iti na iturong kininanang ko kanang ipauitak iti 5,000 pesos. Imbagak iti kasasaad ko nga sandak nga makadanagan ta nakasarakak iti na imbag-une nga tao akas kini Daddy. Uwen. Dandani alas 10 iti bigat idi tarugya kun dagla ko ti Heidi Ice Candy. Guy-guyutek ti stroller nga nagyanan ti styrofoam nga naglaon iti 250 nga ice candy. Inaribungbungan dak nga dagos dagiti tricycle drivers iti tinurong ko nga parkingan manong. At damay sa amalasing ko asaan nga driver. Gimatang. Idiyawat ko ti ice candy kinidayan nak. Imisa makmet. Guwapo. Heidi Ice Candy? Aramid gayam ni Tata Gusting dito ya. Uwan sir, asino nga rod ni Heidi? Siyak. Kapinanom ni Tata Gusting. Asawa na! Ano? Asawa na ni Tata Gusting! Gusting Forever Ice Cream! Agulimag kayo man laing kadwa. Agulimag kayo. No awanin ti gumatang. Inagiti sa bali nga pagparkingan siya. Nelson dinagang ko, Heidi. Agamamu kami kiti Tata Gusting. Umumayik no ko iti balayda. Ibagam king ko na Nelson nga taga radyo ko na. Ay, si kangarte ko na nga amamu nga dramatista, sir, nga taga daya. Owen, Nelson. Ang si kanina Nemi Ruiz. Nelson ko naman latan kung saan nga maamuhan. Wen. Kan halang nga dramatista manurat. Isurot ko ito pagkasalita ni Tata Gusting. Isong nagamamu kami. O bigak pa lang idi. Kumatgatang ako itilako ng ice cream. Aginggang adan bukod na nga pagaramidan iti ice cream. Yan ora idi natay dedi aginana. Iti may isang disgrasya. Ti amok kat awan ti kaduana ti balay na. Sige sir, iti sa bali nga parking nga tapno malakok amin di gito'y sakbay nga mapanak manin mangalit ti sa bali nga ice candy nga ilakok. Sa nga ribo ngamin nga ice candy tinasken nga ilakok ti may sangal daw. Sa nga ribo? Manod ganan siyam ti may sa. Piso. O di dahil sa nga ribo ti may sal daw. Uwan nice meeting you, Heidi. Idano mo to, tipa kabusta, kini Tata Gusting, ha? May kanto pa siya rin. Nalagaan nga dagos tirik na kini Nelson manong Nemi. Gabong nga tata may nga sikat nga dramatista, manurat. Kahit kunto nga denggan ti buses na iti radyo. Ti panagdrama na anya tanong balinak ba't nga artista ti radyo. Kinun ko na. Hindi anak mga na iti lakok pa ng ice cream uno ice candy manong Nemi ti dahi nga bigat. Yung padamag ko nga dagos kini Daddy ti panag-meet me kini Sir Nelson. Guwapo kin talaga nasingpet ni Nelson. Hindi. Baro pa isuna. Bagay kayo. At asawa ng samutin, Daddy. Uno junior na kataray dyan. Taong pa asawa na, bagay kayo. Hambag nga tagdamat ipamparutam kan hambag nga agdama na ito kit lagip tinapalabas. Ni Daddy mo. Apay kami suot ka. Pudnong ba't ko na ka? Ni?
Siyak data. Ala? Abay agbisuot ka kunak, pudno met ti kunak. Baka no agkras ka nga dagos kini dagos ket kras na kamayat ni Nelson. Dahil ka dito rumbing ibagayo kanya, my dear daddy. Tinamnamay ka kiti bagayong liklikak pailaeng di kiti lalaki. Tinto pa nagbasam iti asikasuwem. Tapno matungpal te panagbalim mo nga maestra kung layo kumaa. Ewan gaya man niya. Sorry my dear baby. Alala. Ingkagaroon ila ko di kita tapno masapa ka itong agawin dito no pangal daw ha. Sakton ti agluto. Ingkan babing ko. Kaya nakananad ka ha. Kaya hindi ka pailangan ron agpapaaram. Namnamaan nyo dahita dadin ko nga nadungo. Uray sot-sotilindak na kiti customer ko. Okay lang. Bahala da. No anyat ada ti panunod da. Anya nga amin ti sot-sotildakin ka, baby. Mag-asawa ta ka no, daddy. Anya? Ilagloko man tindi kita nga. Ay susapay ha. Saan nga dakas, baby ko. No kayat na. Nga magbasa ka pa ilahin mo muna ah. Kaya nasaluwadak ti salunat ko. Tibagik, para ken ka, Heidi biyag ko. Aday bagbagayo, daddy? Ada, ang imsampay lang anas ken nga maamuam. Ingka ituloy yung tiagla ko. Kinaulitek, agan-anad ka. Kaya kanayon na ka ko mga trabahay ni Apo Diyos. Agan-anad kayo met, daddy ha? Agpadpadat ako mga trabahay ni Apo Diyos. Sanat ako mga baybay agan-anad para ken ka. Daddy nga talaga. Agan-anad ka met para kanya. Ala, dadad nga uyungan data nga. Agasawa ta, kasta ibagbaga. Ay, saan nga dakes? Kabot na balo ak, balasan ka? Ala ni daddy. Pagkatawaan na nga talaga. Pinasyar na ngagpaiso ni Nelson ket inarem na. Ngimsang kong ingkas-kas sa usuna. Kas taon itiragsak ko idi addan, maawat ko nga subalit dananang iti surat ko kanda nakaragragsakak pa idi ta ipadamag na nga nagbalbaliw kanon ti stepfather ko. Ay, ano nga nagsiyaat nakunak tinakam ko. Jag idin may libak tiriknak ken pitik ti pusok manong nemi. Aday din timaod nga sabali nga riknak kini daddy. Saan lang nga ama, ti pangibilang akon ken kuana. Saan lang nga ama, ti pangibilang akon ken kuana. Nalablabas pa'y manon. Saan nga dakas, di ba? Kang kanayon kami ngagkit-kita agsalsalita agsangsango. Kurang nalaing nga kaida kami manon. Nalablabas pa'y may sa nga ama, may sa akabsat ken may sa nga gayem. Ti pangibilangak ken kuana. Age doesn't matter ako nadan sa. Sa may sa tilanga ken takder ni daddy ket kasla awampay tinasurok nga 50 na. No di ket 40 na laing manon. Siyempre kak nga ron idi nga nagbasa ti kolehiyo ket no kasta nga bakasyon ituloy ko metlat tatagla ko ti Heidi Ice Candy. Dano adda klasik adamet sa baling amang sublat kanyak no nga agla ko. Kani madun dagiti aglako. Pintultuloy madlatan ni Nelson tinangaram kanyak ng jak pulos inikan itinamnama. Gabuta siguradok idi nga talaga nga ni daddy tipat pateg ko. Jak kayat apanawan to isuna. Jak kayat amapuko ko isuna. Gaputi patpateg ko. Ken madlaw ko ken patcheck ni patpateg nakmet itinalablabas ng may sa nga anak. Nagtultuloy mat ti panagsinsinurat mi kadananang ken ti panangipawit ko iti kwarta akasapulan da. Aginggang iti may sa nga bakasyon kinidaw ko kini daddy. Ngayon ka magbakasyon Jezebela. Kari manugot met nga dagos manong nemi dagiti duwa nga kabsat ko tinadanon mi ti balay tanapan kano dananang kinitaksyoman kada kami nga napan nakigapas. Gada oray kami la makasangsangit iti nalaos nga nagsakmi nga nagiin narakop kada giti kakabsat ko. Gadi daadan dananang kinitaksyoman kada kami. Ay na, ay di anak. Oh, ti anak ko ngayon na una. Talagang balasangan ka nakapimpintas. Agyaman kami anak na nagbakasyon kayo. Ay, guwapo kin ubing met pati lang tibagbagam nga dadim. Salsalmut matang ngamin, tinasal tisalon at
kan tibagik, adi. Pagisagsagan na no may karkariak ka na kayo. Ay saan na, dakas no isuman dito at kariba. Kaka, kaya agyaman kami ta, sikati. Nakaipadpadan ti anak ko. Agyaman ak madading. Ala, anya dahil nga dading. Anya nga ta dading no, alenta iday jaya lawag. Mayat kayo no kuha, nanang, tito, no kayat ni daddy. All the time. Data kawamat tisigasin ko keng kahay di. Adda nga naragsak tayo no adda tayo amin ijay. Iti may sa kapagtaingan. Ket kasta nga rod tinapasamak manong nemi dituyen lawag tinangituluyan di kakapsat ko ti panagadal da. Adan dananang kinitito asyong akadua ni daddy itinegosyo mi nga ice cream ken ice candy. Intuloy ko tinagbasa insardeng meten ni Nelson tinagarim kaniyak ng runa idi taaminag kang kuana nga ni daddy tilab ko. Kinimbagak pahin nga adan nagkinawatan. Iri makapagturpusak ket nerwar ko ti board ko ni daddy tinangikalikagom nga addadagos mastrekak nga pangisuruan. Kadi di adan pangisuruwak manong naming, baby, daddy, kahit kung ngayusong na ito nga sing-sing iti lamay mo. Huh? Daddy, will you marry me, baby? All the time, daddy, I love you. Nadanunan din, tipasyat, tilagip tinapalabas, tibiyag ta. Tapno tugpalintan, timandar, digiti puso ta. Iba't batig ka onay daddy. Nabayag ko nga inururay nga dumteng da ito nga paset tibiyag ta. Baby, kan saan ka dungag babawi kan nang ipatig, kan mangipatpatig kanyak tignan nayon. Gabutawan pating ga, ti pa nang ipatpatig ko ken ka. Ore la umubing tirik na, guyudan na ngubing ha? Nagbalinakbat na teenager. Salak mo itong teenager, daddy. 21 ko. Dag 22 akto. Nagdinamag dito Lawag City, manong name, di pa nagkalay sa amin kini daddy. When? Dagar-aramin ti ice cream. Kanagar-aramin kaglaklako ti ice candy nga ni Heidi. Kanawas tao na yun, ti pa nagpalpalakpak dagi tricycle driver, manong name, kabutos to ti kunada. Unak to pa kaming nga agasawa da. Agasawa dan to pare. Isong agasawa dan. Age doesn't matter pare. Saan nga saan nga may inlad tutunggal may sa kadakwada. Kat may sa nga balay ti pagpulpuligusan da. Kat kastawa ni matiragsak. Dananang kan kastawa 10 step. Father me, manong nemi. Kaputo naragsak kami. Kastamatan nagri duwa kaapsat ko. Kat kunada kanya, ate, ag-asawa kayo ton kini lolo. Ay, nila, talibagbaga ng lolo. Kini dadim, kat ituloy yun to, ate mong tulong ka na kami nagbasa. Oh, no problem, sa mesa. Ada man trabaho yun dito eh. Mabalin yung tulungan tibagbagi yung nagbasa. No lagi dito sa anyong ibain. Tirak bagi yung mga aglako ti ice cream. Kito no? Ice cream vendor kami met kani bunso. Kawan. Ano adan tumat mangituloy. Iti pa nagbalako ti Heidi ice candy. Sa lang amot nga naganar dito yun. Kosta nga agtudtudo. Nga mapagbit lang. Oreg tudtudo. Tiyempot tudo. Napudot lata. Ati tiyempo na itang katsamad lagtudo no agbagyo. No bagyo na kahit init. Edi dumteng manong nemi tirabi amumlatan manong nuanyat na pasamat. Kasla agkabanwag ni daddy. Ohen manong nemi. Ni daddy tinekari nga para kanya. Siyak met tinekari kan kuwana kalpasang nga nabalo. Kat siyak itinekari nga kataktakunay na ditong palbiyan. Daddy. Oh baby. Okay, still kicking. Yaramidan ka ti ado nga ubing. Daddy. Iti agdama manong nemi kaduan ti bunga tenay at miki ni daddy. Kunada nga rod kat no kano pumutot ti lakay kat nagwapo ken napintas. Langro na kat nagwapo mat ni daddy kat napintasak na. Kaya nagaragagsak kami awanin ti sa pulim mi pay kat kitikan kanayon mi kidawan ti na Marso
Asapay ko ma, tagnanayon ti panang tarabay na kada kami. Kinawang kumadag iti dumdumteng nga saan nga na siya tapaset ti biyag mi. When? Dito nga ron ti pagkasalitak, manong na imi kadagyaman klaon ti ado kada kayo. Iti panangibasam, dito nga pagkasalitaan. Kat sabi ko ma, katlam na maek nga damit ta. Naibati na nga adal, liwliwa, kadagiti padami nga nakipaglagip ti napalabas. Age doesn't matter. Ti ayat ket awan pilpilyan na. Sumken, iti asinuman, sumken, iti sa dinuman. Toy nga rodagyaman nga pagayam mo, Heidi, iti lawag sili. Thank you met kang ka Heidi, iting ka pa nagsurat. Thank you met kadagiti amin nga naggabuya ken nagdengeg. Maraming salamat po ken inton bigat sa balin tumanen nga parang ken sa balin tumanen nga pakasalitaan tingkam ibasa kada kayo nga namnamay mi nga magustuhan nyo ta amin nga ibasbasa tayo ken napipintas. Kadadtoyen ti pagayam nyo ni manong nyo Nemi Ruiz mangibat-batin tinembang oras kada kay amin nga sangapada. Babay na po.